pyaw ai laban nhtoi rai u ga. Karai Kasang a mungga hpe e htawn tsun na ahkaw ahkang lu majaw shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe e shakawn ai re. Tsawra ai nu wa ni, dai ni na laban nhtoi gaw anhte Jinghpaw Wunpawng Chyum Dat Kasu Nawng Nang KTCS hta 54 lang ngu na jawng nhtoi masat laban rai nga re. Dai ni na aten du hkra, anhte Chyum Dat Kasu hpe e tsawra let, galoi mung hpaji jaw, n-gun jaw, karum madi shadaw, akyu hpyi myit dum ya nga majaw, shawng nnan chyeju dum ai lam tsun mayu re. Nu wa ni, dai ning gaw anhte yawng chye ai hte maren, COVID-19 ana zinli a majaw, jawng hpaw ten hta e anhte jawng n lu hpaw sai. Rai timung, anhte jawng up sara kaba shana lai wa sai hte maren, anhte asuya kaw nna jawng ni hpaw na matu ahkaw ahkang jaw ya mat wa shaloi, anhte bai hpaw sa wa na re ai. Lai wa sai shaning na hte e n bung ai rai timung, anhte kaning rai gara hku hpaw sa wa na, dai ni na aten masa hte htap htuk ai hku kaning rai anhte jawng hpe bai lu hpaw sa wa na ngu hpe e, seng ang ai anhte Chyum Jawng a jawng up sara kaba hte e lit nga magam gun ni hkyen lajang nga ma re. Dai majaw, jawng hpaw sa wa na aten du wa jang gaw, tau hkrau nna bai shana shabra mat wa na rai nga ga re. Tsawra ai nu wa ni, anhte Jinghpaw Wunpawng Chyum Dat Kasu gaw, anhte Wunpawng myu sha ni a matu, makam masham lam garai masa mungga lam hpe e sharin achyin ya ai lam hta e grau nna, tang du ai prat dep ai hku sa wa lu na matu, anhte hta ra nga ai hpaji ni hpe e ginlen shalai ya lu na matu, galoi mung shakut shaja nga re. Dai re majaw, nu wa ni hku na galoi mung akyu hpyi myit dum, karum madi shadaw nga ya marit, ngu nna shana lajin mayu re. Ya dai ni gaw anhte jawng masat nhtoi rai nga hte maren, dai ning 2021 ning jawng a ga baw rai nga ai, kaja ai hpaji hte chye chyang ai lam sharin ya rit, ngu ai ga baw a npu e anhte jawm n-gun la ga, shawng nnan Chyum mungga hpe e hti na re. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 119, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 119, kaji 65 hte 66 hpe hti na re. Yehowa e, na a ga hte maren, na a mayam wa hpe nang kaja ai lam galaw nit dai. Nang htet da ai ga ngai kam nga nngai majaw, kaja ai hpaji hte chye chyang ai lam ngai hpe sharin ya e. Nu wa ni, anhte ya dai ni gaw, anhte Chyum Jawng masat nhtoi rai nga, ndai June shata hta gaw ya du na, June 9 ya shani nga jang, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni hpyen yen tsin-yam hkrum ai 9 ning hpring sai re. 2011 ning kaw na bai byin wa ai majan a majaw, anhte nu wa hpung masha ni sen mi jan hpyen yen hpyen hprawng hprawng nga gaw, dai ni du hkra rai nga ai, ya 9 ning pyi hpring mat wa de rai sai re. Galoi bai lu wa na, ngu ai ndai gaw anhte ya tsun na yak la nga ai, lit nga ai sara kaba ni, ningbaw ningla ni, anhte hpyen yen hpyen hprawng hprawng nga ai nu wa hpunau ni lu wa na matu, magam bungli grai galaw shakut shaja nga ai re. Tengman ai simsa lam lu na lam hta e hkan nna she anhte magam bungli ndai grau na byin wa na lam rai nga ai. Dai hta e, ndai zawn rai na hpyen majan a majaw yak hkak hkrum nga anhte myu sha ni, dai ning gaw COVID-19 ngu ai ana zinli a majaw mung anhte grai jam jau jam hkaw hkrum nga saga ai re. Hkawm sa hkawm wa lam n mai mat wa ai, magam bungli lam ni yawng hkring mat wa ai. Dai re majaw, anhte matsan lu su, madang n ginhka ai yawng, myit hkri lit li ai, hkrit tsang ai, hkrum nga ai ahkying aten ladaw re. Ya myit sha anhte hti lai mat wa sai, Chyum mungga hta, Shakawn Kungdawn sara wa tsun ai gaw, Karai Kasang gaw kaning re ahkying aten ladaw hta rai timung, shi tawn da ai ga sadi hte maren kaja ai lam galaw ai, nga na tsun nga. Dai re majaw, Shakawn Kungdawn sara wa gaw, Karai Kasang e da nang hpe ngai kamsham nga ai, ngai hpe e kaja ai hpaji hte chye chyang ai lam jaw rit, chye chyang ai lam sharin ya rit, nga na tsun nga re. Karai Kasang kaw e Shakawn Kungdawn sara wa hpyi nem ai kyu hpyi ga ndai gaw, dai ni na anhte hkrum hkra nga ai mabyin masa ahkying aten ladaw hta anhte n-gun la na matu grai kaja lam, myit yu na lam langai mi rai nga ai. Dai majaw, ndai Chyum mungga kaw e tsun tawn da ai, kaja ai hpaji ngu hpe, nu wa ni anhte bai myit dat yu shaloi, ndai Shakawn Kungdawn 119 kaji 66 kaw e tsun ai, kaja ai hpaji, good judgment ngu ai. Ndai a ga si a npawt hpe bai yu yu shaloi gaw, namchyim, teeth ngu ai lachyum pru ai, ngu lam mu lu ai. Dai gaw, dwi ai, sau ai, hkri ai, hkup ai, hka ai, ndai hpe e chye ginhka ai, chye kamsha ai, ngu ai ndai hpe e tsun mayu lam re ai. Dai re ai majaw, kaja ai hpaji ngu shaloi, kaja ai, n kaja ai lam ni a lapran kaw, kaja lam hpe e chye na nna sak hkrung hkawm sa ai, ngu ai lam rai nga ai. Ndai gaw, nu wa ni anhte shani shagu na anhte a Hkristan sak hkrung hkawm sa lam hte e anhte seng nga ai. Shani shagu na anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta anhte gaw, gara hku sak hkrung hkawm sa na, kaja ai n kaja lam ni a kapran e dawdan paran nna, kaja hku dawdan let anhte sak hkrung hkawm sa ra ai lam re. Ya ndai zawn re na, anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta e kaja ai hpaji ngu ai, kaja hku dawdan let, mai kaja lam hta sak hkrung hkawm sa lu na matu gaw, chye chyang ai lam, knowledge ngu ai, ra nga re. Dai rai majaw, Shakawn Kungdawn sara wa gaw, Karai Kasang e, nang hpe ngai kamsham nga ai, ngai hpe e kaja ai hpaji hte chye chyang ai lam sharin ya rit, nga na tsun ai i. Ya tsun ai ndai chye chyang ai lam ngu gaw, Karai Kasang a myit ra ai lam, tengman ai lam hte e, anhte a kadai mung kadai tinang a lit hpe e chye na hkawn hkrang ai lam rai nga ai. Maga mi hku tsun ga nga yang gaw, seng ang ai shiga, information ngu ai, seng ang ai lam ni hpe e chye na tawn da ai lam mung re. Anhte Ga Shagawp laika daw kaba 19 kaji 2 kaw e yu shaloi gaw, myit masin gaw chye chyang ai lam nga ra ai, nga i. Chye chyang ai lam n nga jang, lam dam mat wa lu ai, nga na i, tsun tawn da nga ai. Nu wa ni, anhte ga shadawn hku na tsun ga nga yang gaw, anhte KBC hpung masha ni gaw, anhte KBC a lam hpe e chye na tawn da ra i. Anhte KBC kaw na galaw nga sasana magam yi ngam lam ni, KBC kaw na buga hpung ni kaw na woi myit sat nga ai, woi galaw nga lam ni, anhte hkan nang hkan sa nga ai, hkalup makam hkringhtawng a lam ni hpe anhte chye na tawn da ra ai. Ndai hte seng ai lam ni anhte hkawn hkrang da ra ai. Ya anhte galoi mung na ga ga re, grai tsun tsun re nga nga, nkau mi i grai tsun tsun re, dai gaw hpa baw rai ta nga yang, KBC ni gaw sasana n galaw ai, nga i. KBC ni gaw wenyi lam hta gawng kya ai, nga. Dai ni anhte KBC a lam hpe e n chye na da rai yang, dai zawn nga ai na wa jang, anhte gaw, aw mi re kun, nga na, anhte a makam, anhte a hpung hta e sadi dung na gaw dum hput mat wa lu ai. Dai zawn re lam ni mung dai ni anhte kaw e law law byin nga ai. Dai majaw, kaja ai lam hku dawdan lu na matu gaw, anhte seng ang ai machye machyang shiga, chye chyang ai lam anhte kaw nga ra ai, ngu lam re. Ya dai ni na anhte amyu sha rawt malan hkrun lam a lam hpe anhte myit dat yu shaloi rai timung, anhte a htunghking ningli lam ni hte e seng ai lam ni hpe anhte myit dat yu shaloi rai timung, dai ni na anhte a mung masa, sut masa lam ni hpe anhte myit dat yu shaloi rai timung, dai ni byin nga ai lam ni hpe e anhte chye na hkawn hkrang tawn da ra. Dai hte seng ai lam ni hpe e anhte kaw e shiga ni lu tawn da ra. Dai n rai jang, anhte kaja ai lam hku n lu dawdan la ai. Anhte shada da she nang shoi nang sha n hkrum n ra nga mat wa ai, myit daw myit hten ai lam ni byin mat wa lu ai. Ndai gaw, seng ang ai ni magam bungli galaw nga, anhte sa wa nga, dai ni a Myen mung kaw byin da nga lam ni hpe n chye na jang, anhte dum hprut mat lu ai, lam dam wa lu ai, ngu hpe e, nu wa ni hpe e tsun mayu lam re. Dai hta e grau nna gaw, dai ni anhte kaw e byin hkrum hkra nga ai, mungkan ting anhte hkam sha nga ai ndai corona virus i COVID-19 ngu ai ana zinli hte e seng ai shiga ni anhte dai ni gaw, online shiga hkan e na anhte grai na sai. Ndai lam hpe grau na anhte chye na hkawn hkrang nga ra ai. Dai n rai jang, hkrit chyu hkrit nna, jam jau jam hkaw, myit hkri lit li lam grau na anhte kaba wa lu ai. Kaning rai nna mai tsai lu ai ngu hpe anhte shiga grau lu ra ai, grau chye ra, hpa baw ni hpe koi gam ra ai ngu hpe e anhte grau nna hkawn hkrang da ra ai. Dai n rai jang, ya ha anhte tsun ai hte maren, kaning rai nna anhte shani shagu na sak hkrung hkawm sa lam hta hkawm sa na ngu ai, dawdan la lu ai, kaja ai hpaji, ndai gaw anhte dum hprut wa lu ai lam re i. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta e, anhte kaja ai hpaji, shani shagu na anhte sak hkrung hkawm sa lam hta, dawdan hparan ai lam hta, kaja hku sa wa lu na matu gaw, anhte chye chyang ai lam ngu ndai nga ra ai, ngu ai. Anhte a Hkristan sak hkrung hkawm sa lam hta e, wenyi makam masham lam hku na bai myit dai shaloi gaw, Yesu Hkristu a myit ra ai lam hpe e, dai ni anhte chye na hkawn hkrang nga ra ai, i, dai ni anhte dum hprang nga ra. Bai na, Yesu Hkristu tsun ai tengman ai lam hpe anhte chye nga ra. Anhte hpung masha langai a lit, Hkristan tai ai langai a lit hpe e anhte chye na ra. Shaloi she, anhte a Hkristan sak hkrung hkawm sa lam hta kaja ai hku dawdan nna anhte sak hkrung hkawm sa lu na lam rai nga ai re. Dai rai majaw, Shakawn Kungdawn sara wa gaw, Karai Kasang gaw shi ga sadi tawn da hte maren, kaning re yak hkak ai lam ni kapran kaw timung, ngai hpe kaja lam galaw ai, ga sadi hpe e shagrin tawn da ai wa re ai. Dai rai majaw, nang hpe ngai kamsham nga majaw, ngai hpe kaja ai hpaji hte chye chyang ai lam sharin ya rit, nga na hpyi nem nga re. Ndai hpyi nem sit shang ai lam gaw, Shakawn Kungdawn sara wa makam masham kaw e npawt de nga ai, ngu lam anhte mu lu ai. Nuwa ni anhte ga shaka ningnan daw de yu yu ai shaloi e, anhte 1 Korinhtu laika, daw kaba 1 kaji 30 kaw e yu yu ai shaloi gaw, kasa Pawlu gaw hpa baw tsun a ta nga yang, Madu Yesu Hkristu gaw Yehowa Karai Kasang anhte a matu jaw ya ai hpaji byeng ya lam re ai, nga na tsun ai i. Anhte Mahte laika daw kaba 11 kaji 29 kaw yu dat ai shaloi mung, Madu Yesu Hkristu shi nan gaw hpa baw tsun a ta nga yang, nye a lam sharin la mu, nga i. Nuwa ni anhte Shakawn Kungdawn sara wa tsun ai zawn, anhte Hkristan hpung masha ni, anhte kamsham sai hpung masha ni, Madu Yesu Hkristu a lam hpe e sharin la nna, mai kaja lam hpe e dawdan let sak hkrung hkawm sa ra ai, ngu ai lam rai nga re. Nuwa ni ya sha, ga shadawn hku na tsun lai mat wa sai hte maren, dai ni na anhte a mabyin masa, dai ni na anhte amyu sha lam yan, mung masa lam yan, htunghking ningli lam, anhte makam masham lam, bai na, dai ni anhte hkrum hkra nga ai COVID-19 ana zinli lam, dai ni na prat ladaw lam ni mahkra hpe myit dat yu shaloi, ndai lam ni gaw anhte a makam masham hpe e ahtu adawt nga ai, ngu. Anhte makam masham hpe e n-gun yawm mat wa lu shangun nga ai, ngu ai lam hpe e anhte e mu lu nga re. Dai rai majaw, ya dai ni na sak hkrung hkawm sa lam hta gaw, anhte kaning rai nna, jet ai Hkristan langai hku kaning rai nna sak hkrung hkawm sa na, ngu ai. Kaja hku dawdan la nna anhte sak hkrung hkawm sa lu ra nga re. Dai rai majaw, nuwa ni hpe e dai ni n-gun jaw mayu hta e, kaning re ai yak hkak jam jau ai mi hkrum ai rai timung, kaning re ai myit hkrit lit li lam ni mi hkrum ai rai timung, anhte Karai Kasang gaw shi tawn da ai ga sadi hte maren, anhte ntsa e kaja ai galaw na re, ngu ai hpe Shakawn Kungdawn sara wa zawn anhte kamsham nga ra ai. Shakawn Kungdawn sara wa akyu hpyi ga zawn, kaja ai hpaji hte chye chyang ai lam sharin ya na matu, anhte galoi mung akyu ara hpyi sit shang nga ra re. Shaloi gaw, dai ni anhte byin hkrum hkra nga ai lam ni hta, anhte kaja hku dawdan la lu nna, lam shagu hta e rawt jat galu kaba wa ai, lam shagu hpe e hkam jan lu ai, Karai Kasang myit ra lam hta e hkawm sa lu ai ni tai na ga ai law, ngu na Karai Kasang a mungga hpe e htawn tsun n-gun jaw ai re. Grai chyeju kaba sai. Chyeju Madu, asak Madu tsawra ai anhte a Wa e, dai ni, 54 lang ngu na, Jinghpaw Wunpawng, Chyum dak su masat nhtoi, laban shani ahkying aten hta, rau sha chyeju shakawn shagrau lu ga ai majaw, chyeju dum ga ai law. Tsawra ai chyeju Madu, asak Madu Karai Kasang Wa e, nang gaw mani dai ni htawm prat dingsa agrin agrau nga ai, anhte a n-gun wa hpang langchyi asak lunghkrung hkye la Madu nang rai nga ndai. Chyeju dum ga ai, Wa e, anhte langai hkrai, anhte dinghku nta masha ni, anhte nawku hpung masha ni, amyu masha ni, mungdan masha ni a shut hpyit ra rawng gawng kya ai, nang Madu hte nhtan shai ai hku asak hkrung kau ai yubak mara hpe hpyi nem sit shang tawngban tsun dan nga ga ai law. Nang Madu anhte hpe shagying shadan nna, matut na jai lang rit. Wa e, dai ni grau nna, Jinghpaw Wunpawng Chyum dak su hpe jaw ya majaw grai chyeju dum ai. Lai sai ahkying aten hta, Chyum dak su byin wa hkra, atsang hte atsang rai na woi awn shakut wa ningbaw ningla ni, sara kaba ni, sara ma kaba ni hpe grai chyeju dum ga ai. Dai ni na ahkying aten hta woi awn nga jawng up sara kaba hte rau, sharin sara sara num ni, staff ni, dum nta masha ni, yawng hpe chyeju dum ga ai. Karai Kasang kaw na n-gun lagaw atsam marai, nyan hpaji machye machyang hkam ja ngwipyaw chyeju kahtap jaw ya let, amyu sha ni a nhtoi ginhtawng tai nna, Wunpawng amyu sha ni a masin salum, Chyum dak su hpe grau grau tsawm htap galu kaba, ngang kang wa hkra, galaw daw jau lu na atsam chyeju jahpring ya nga rit law. Ndai shara kaw chyum mungga sa sharin hkam la nga, jawng ma shi shadang sha ni yawng yawng a ntsa mung, nang chyeju jaw ya rit, nang shaman ya rit, hkru hkru hpring hpring mungga chyu la nna, amyu sha ni hpe tengman ai, kangka ai hku woi awn lu na, daw jau lu na, woi shalat shapan lu na, magam gun kaja ni rai lu mu ga mung, nang shaman ya nga rit law. Tsawra ai chyeju Madu asak Madu Karai Kasang wa e, dai ni COVID-19 ngu ai kap chyam bra ana zinli kaba a majaw, myit ru myit tsang, myit hkyi lit li, myit pu myit ba a let hkrit tsang na nga ra rai timung, Karai Kasang a mungga hpe online hku na madat hkam la lu ai, akyu jawm hpyi lu ai, jawm shakawn shagrau lu ga ai, rau sha nawku daw jau lu ga ai majaw, grai chyeju dum ga ai. Wa e, ndai ana zinli a majaw, Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni hte mungdan masha ni, mungdan mungchying mungshawa masha ni hte mungkan mungdan shara shagu myit ru myit tsang, myit hkyi lit li, myit pu myit ba let, nkau mi machyi makaw hkrum, nkau mi si hkrung si htan hkrum nga ai ahkying aten, Karai Kasang wa nang shamai shatsai ai chyeju, shalan shabran ai chyeju, kahtap jaw ya rit law. Anhte amyu sha ni hpe mung nang hkye la rit. Nang ndai ana zinli kaw na woi shalawt la rit, ngu na ja ja akyu hpyi ga ai re. Karai Kasang e, n hpru n mai, n san n seng ai ana zinli kaw na mung anhte lawt lu let, nang Madu satan shakang yeng seng kau ya na, jahkring kau, dawng kau ya rit. Ndai ana zinli hpe shamai shatsai la lu na matu, tsi mawan kaja ni, tsi du jau ya ni lawan ladan, lu gyin shalat la nna, tsi tsi ya lu na, shamai shatsai ya lu na matu mung, karum la rit law. Wa e, ning rai ru yak jam jau hkrum nga ahkying aten hta, grau na Kachin Wunpawng amyu sha ni, hpyen majan a majaw, majan nhpan byin na koi yen ai gaw, dai ni jahku ning de rai nga saga ai law. Wa e, matsan dum ya rit, lawt lu ai amyu sha ni tai lu na karum la rit law. Ndai zawn re hpyen yen tsinyam de sen jan hpe, mungdan kata, mungdan shinggan Karai Kasang hpe chye ai ni, n chye ai ni, lam amyu myu hku na karum madi shadaw daw jau nga hpe, grai chyeju dum ga ai. Matut na karum lu mu ga, shaman ya rit, jai lang rit, akyu shayawn rit, sadu ni law law hpe jaw ya majaw chyeju dum ai. Matut na karum madi shadaw lu mu ga, anhte amyu sha ni mung lawt lu ai, awm dawm shanglawt mungdan gaw gap gaw de lu ai amyu sha ni tai lu na karum la ya nga rit law. Dai ni KBC mungkan hpe woi awn nga ai, ningbaw amu madu hte rau, dap hpaw awn ni yawng hte staff ni, dum nta masha ni yawng hkra hpe mung, nang Madu jai lang na akyu shayawn ya nga rit. Chyoi pra Wenyi n-gun lagaw atsam marai hpring hpring tsup tsup lu la na, daw jau lu mu ga, woi awn lu mu ga, shakut shaja lu mu ga. Ginwang 18 hte buga hpung 400 jan, hpung shawa masha sen 4 jan, mungdan kata mungdan shinggan chyam ra nga ni yawng hpe woi awn lu, zinlum lu, kyu hpyi shaman ya lu, sharin achyin lu na, woi zinlum lu na karum la myit law, jai lang myit law. Madu Yesu Hkristu e, mung masa hpyen masa hku na, magyi magaw manai makai re hpe apreng sha woi malan woi shapreng kau lu na matu, Wunpawng mungdan shanglawt asuya ningbaw ningla ni hte, Wunpawng mungdan shanglawt asuya hpyen dap hpyen hpung ni, hpyen du hpyen ma, hpyen num hpyen la, mungshawa hpyen la ni yawng hpe mung chyeju jaw ya rit law. Amyu hpe tsaw, mungdan hpe tsaw let, lamu marang katsi kahtet, madi manyap ahkying aten hta shakut shaja nga ai yawng hpe nang Madu kaw na n-gun atsam chyeju ningnan jahpring tsup na jai lang rit. Mungdan ngwipyaw simsa wa na matu mung chyeju jaw ya rit law. Wa e, ya ahkying aten hta jawng ni pat tawn da ahkying aten rai timung, jawng ma ni jawng bai hpaw wa lu na, chyeju nang kahtap jaw ya nga rit. Karai Kasang wa e, ma shalet shapan kaw na lawu tsang, lapran tsang, lahta tsang, taksu hpan amyu myu, amyu sha ni, hpaji lu ai amyu tai lu na, hpaji sut su ai amyu sha ni tai lu na, makam sut su ai amyu sha ni tai lu na, mungdan sut su ai amyu sha ni tai lu na, ja sutgan sut su let galu kaba rawt jat wa lu ai Karai Kasang a amyu sha ni tai lu na, matut karum la ya rit law, ngu na, hpyi na lam law law lu ai, n hkum n tsup n ging n dan ai rai timung, Chyum dat kasa hpe jaw ya ai, hkye la hkrang la lu ai Madu Yesu Hkristu mying tsang hta chyeju shakawn shagrau let, akyu ara jawm hpyi ga ai Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Anhte hpe e yubak ningsing kaw na hkye la hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a akyu ara, Wa Karai Kasang a tsawra n kaw n wai shawang myit hte chyoi pra ai Wenyi a lam woi lanawn lakawn ai shaman chyeju gaw, ya dai ni, Karai Kasang nang Wa man de e nawku daw jau sit shang nga anhte kashu kasha ni langai hkrai a ntsa mung, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw hte hpung masha ji nban mahkra ntsa mung, ya kaw nna tutnawng dinggrin anga nga nu ga law. Amen.